Iya. Ini ya. Ini ya. Itu kan saya bilang. Kalau itu nih besi. Betul. Kalau barang berharga di sini lebih 50 deh. Iya. Antara besi lagi itu. Ya. Kali. Besi atau aluminium. Wah, itu bagus ya. Nah, itu kan. Itu kulitnya Kubima. Oh itu. Ya, termasuk Coba, aluminium itu. Nah. Oh itu bagus. Iya. Bagus. Apa? Nah. Di bawah. Nampak tegura. Cak Pak no. Pacor mulian. Mana tuh? Mana itu barang? Lari gitu. Kalau barang-barang di sini biasa lari minyak. Besi paku kayak Kecilnya begitu juga di atas. Hebat memang.